mós ho ita-nia família. Ohin, loron ne'ebé ke ita hamutuk hahi'i no adora ita-nia Na'i Maromak. Mezmu ho situasaun difisil ne'ebé ke ita hotu enfrenta, mezmu ho difikuldades ne'ebé ke ita hotu hasoru, com certeza ita-nia hahi'i tenke ba de'it Na'i Maromak. Tanba Nia maka halo buat hotu-hotu, ita mai husi Nia, ita depende ba Nia, hahi'i no adora Nia iha situasaun saida de'it. Grasas ba Na'i Maromak ita iha meius de komunikasaun, ita bele asiste, ita bele halo meditasi iha Na'i Maromak ninia liafuan. Ita mós bele hanoin saida maka akontese agora daudaun iha mundu tomak. Molok hodi ha'u hato'o Na'i Maromak ninia liafuan, ha'u hakarak enkoraja povu Maromak nian hodi halo reflesaun Maromak ninia liafuan. Ha'u hakarak hato'o ba ita-boot sira, loke ita-nia Bíblia iha Mateus kapítulu 28, versíkulu 20. Mateus kapítulu 28, versíkulu 20. Ha'u hili parte ida ne'ebé ita hotu hatene, maibé dala ruma ita ladún hatene nia kle'an to'o iha ne'ebé. Jesus nia dehan: Ha'u sei hamutuk ho imi. Ha'u sei hamutuk ho imi. Mateus kapítulu 28, versíkulu 20, Bíblia dehan: Ha'u sei hamutuk ho imi. Ita-boot iha uma laran bele mós dehan: Maromak hamutuk ho ha'u. Jesus hamutuk ho ha'u. Espíritu Santu hamutuk ho ha'u. João kapítulu 10, João kapítulu 3, versíkulu 16. Bíblia dehan katak Jesus nu'udar Maromak nia Oan. Pertama João kapítulu 2, versíkulu 1, Bíblia mós dehan Jesus hanesan ita-nia advogadu. Wahyu kapítulu 1, versíkulu 8, Jesus rasik nia ko'alia, Nia maka Alfa no Ômega, Nia maka prinsípiu no fin. Jesus, Nia maka Na'i ba buat hotu-hotu. Kisah Para Rasul kapítulu 3, versíkulu 15, Bíblia dehan maka Jesus maka autór moris nian. João kapítulu 14, versíkulu 6, Bíblia dehan Jesus maka paun moris nian. Pertama, ou João kapítulu 1, versíkulu 3, Bíblia dehan Maromak kriadór ba buat hotu-hotu. Mezmu situasaun, mezmu ho difikuldades ne'ebé ita enfrenta, mezmu ke dala ruma parese ke ita-nia fiar la aguenta ou la tahan, ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira iha momentu ida-ne'e hodi fiar de'it ba Maromak. Fiar de'it ba Maromak. Ohin ha'u ko'alia ba ita-boot sira, ha'u ko'alia ba ita-boot sira, ha'u dehan katak Maromak, Jesus, Espíritu Santu, Adriano, Nia sei hamutuk ho ita. Nia sei hamutuk ho ita loron-loron. Obrigadu. Bíblia ko'alia kona-ba promesa ida iha Eko Barak. Promesa ida sei hamutuk ho ita. Jesus molok hodi bá lalehan, nia dehan: Ha'u sei bá, maibé ha'u sei haruka Espíritu Santu. Jesus sa'e ba lalehan no dehan: Ha'u sei hamutuk ho imi. Gálatas kapítulu 2, versíkulu 20. Ha'u hakarak hato'o ba ita-boot sira, mak wainhira Maromak nia prezensa, wainhira Jesus hamutuk ho ita, nia lori protesaun, seguransa. Jesus nia prezensa lori protesaun, lori seguransa. Mezmu ita enfrenta difikuldades, mezmu ita hasoru susar, Jesus ninia prezensa, irmaun doben sira, lori protesaun, seguransa. Mezmu ke dala ruma ita haree ai-han la iha, mezmu ke dala ruma ita haree moras enfrenta, maibé nafatin Jesus ninia prezensa lori ba ita protesaun, seguransa. Ha'u labele sees husi protesaun ida-ne'e. Ha'u labele sees husi seguransa ida-ne'e. I wainhira Bíblia dehan katak Jesus lori protesaun, Jesus nia prezensa lori protesaun no seguransa, ko'alia iha parte fíziku i ko'alia mós iha parte espirituál. Mazmur kapítulu 34, versíkulu 7. Bíblia dehan, Jeremias, anjus Maromak nian hale'u, hale'u sé? Hale'u ha'u, hale'u ita. Maromak fó orden ba anju sira hodi proteje ita iha situasaun saida de'it. Mazmur 91, versíkulu 7, Bíblia dehan: 1000 bele monu iha ha'u-nia sorin, 10.000 iha ha'u-nia sorin loos, maibé nunka sei kona ita. Tanbasá? Tanba Jesus ninia protesaun, seguransa. Aleluias. Karik ita husu, pastór, tanbasá ami kristaun ami enfrenta buat sira-ne'e? Tanbasá ita kristaun hasoru problemas, hasoru terus, hasoru difikuldades? Maromak permite buat sira-ne'e sai lisaun, sai treinamentu ba soldadu Kristu ninian. Soldadu ne'ebé ke la hasoru difikuldades, la hasoru tentasaun, la enfrenta problema, soldadu ne'e seidauk preparadu. Soldadu ne'e seidauk tasak. Hakarak ka lakohi ho difikuldades oioin ne'ebé ita sei hasoru. Tanba Bíblia ko'alia, iha mundu ita sei hasoru susar. Maibé Na'i Maromak ninia prezensa sempre nafatin ho ita. Maromak ninia prezensa sempre lori protesaun, sempre lori seguransa. Pertama João kapítulu 5, versíkulu 18, Bíblia dehan: sira ne'ebé pertense ba Kristu Jesus, diabu labele kona. Aleluias. Iha protesaun, Jesus nia prezensa lori seguransa. Seguransa mai ha'u, seguransa ba ha'u-nia família, seguransa ba ita, seguransa mós ba ita-nia família. Ba buat saida de'it ne'ebé ita iha, wainhira ita entrega ba Maromak ona, iha protesaun, iha seguransa. Ida-ne'e tenke fiar. Saida maka fiar? Serteza. Agora daudaun ita enfrenta buat ida funu kona-ba vírus. Ita la haree vírus, maibé ita haree ospitál sira hotu komesa. ho inimigu ne'ebé sira la haree. Entaun, ha'u, ita presiza fiar maka Jesus nia prezensa lori protesaun no seguransa. Tuirmai, Jesus nia prezensa, Jesus dehan, ha'u sei hamutuk ho ita, ho imi, ho kada ema ida. Jesus ninia prezensa lori kuidadu. Tau matan. Aleluia. Jesus nia prezensa lori kuidadu, kuidadu espesiál ba sira ne'ebé fiar iha Jesus. Lucas kapítulu 12, versíkulu 22, Bíblia dehan, ha'u oferese ida-ne'e, versíkulu ne'e ba ita-boot sira. Keta preokupa kona-ba hahán, hatais, imi iha valór, imi iha valór. Keta preokupa kona-ba loron aban, keta preokupa kona-ba futuru, keta preokupa kona-ba uma. Preokupa de'it hodi agrada Jesus. Iha situasaun saida de'it, Jesus nia prezensa lori kuidadu mai iha ita. Jesus maka responsavel ba ita-nia moris. Jesus maka responsavel ba ita-nia família. Momentu ne'ebé ke ita simu Nia nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, ita agora pertense ba Jesus, propriedade eskluziva Jesus nian. Tanbasá? Tanba momentu ne'ebé ke ita simu Nia nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, Jesus nia prezensa responsavel hodi tau matan ba ita, hodi kuida ita. Aleluia. Mateus kapítulu 10, versíkulu 30. Fuuk sira hotu husi ó-nia ulun Na'i hatene. Aleluia. Jesus hatene fuuk hotu-hotu ne'ebé ita iha, iha ó-nia ulun. Se Jesus hatene ida-ne'e, ida-ne'e ladún importante mai ha'u hodi hatene ha'u iha fuuk hira. Ha'u la hatene ha'u iha fuuk hira. Maibé Mateus hakerek versíkulu ne'e hodi hatudu, se Jesus preokupa ou hatene ita iha fuuk hira iha ó-nia ulun, apalagi ho ó-nia moris tomak. Aleluia. Mezmu ke ita iha ospitál, mezmu ke ita nonton vídeo ida-ne'e, transmisaun direta ida-ne'e iha ospitál, Jesus nafatin preokupa ho ita. Aleluia, aleluia, aleluia. Pertama Petrus kapítulu 5, versíkulu 7. Bíblia dehan, labele preokupa ba imi-nia problema, maibé entrega hotu ba Maromak, tanba Nia sempre tau matan ba ita. Jesus sempre tau matan ba ita. Jesus nia prezensa, Jesus nia prezensa lori protesaun, lori seguransa. Jesus nia prezensa lori kuidadu, Nia tau matan ba ita. Jesus nia prezensa lori provizaun, milagre. Jesus nia prezensa, Nia servisu wainhira ita-nia forsas la to'o, wainhira ita forsas la iha, Nia fó provizaun, Nia halo milagre. Iha Lucas kapítulu 5, konta istória kona-ba paun no ikan. João kapítulu 6, konta istória kona-ba ida-ne'e. Milagres, milagres la'ós buat ne'ebé ke akontese baibain. Maromak espesialista hodi halo milagre wainhira ha'u-nia forsas, ita-nia forsas la to'o. Ha'u presiza fiar, ita presiza fiar iha milagre, iha difikuldades, iha susar. Halo milagre, Jesus. Karik ita Vizita ha'u. Vizita ha'u-nia família. Vizita ha'u-nia business. Vizita, Señór Jesus, ho nia provizaun. Bíblia konta milagres barak ne'ebé Jesus halo. Kisah Para Rasul kapítulu 3 konta istória kona-ba ema ida ne'ebé nia hatene lima iha odamatan iha ne'ebá. Derrepente, Maromak nia atan sira mosu mai, nia husu esmola ida lai. Pedro, fó lai, Señór, fó lai esmola ida lai. I Pedro haree ba nia sorin, sorin, ha'u-nia dehan ha'u la iha osan meen, nein osan mutin. Maibé buat ne'ebé ha'u iha, ha'u fó ba ó, ha'u klik lai, Pedro ko'alia. I mosu milagre kedas. Tanba Pedro wainhira nia bá fatin ruma, Maromak sempre hamutuk ho nia. I nia fiar katak Maromak iha provizaun. Wainhira ita iha Maromak nia prezensa, Maromak hamutuk ho ita, mós lori mai ita diresaun, orientasaun. João kapítulu 16, versíkulu 3. Maromak orienta. Maromak nia fó orientasaun, diresaun. Wainhira ema tama iha dalan ne'ebé ke la loos. Wainhira ema envolve iha korrupsaun, wainhira ema envolve iha dalan ne'ebé pekadu nian, dalan mate nian, dalan ne'ebé la loos, Maromak orienta. João kapítulu 13, versíkulu 3 dehan: Ida ne'ebé iha Maromak nia orienta. Ida ne'ebé iha Maromak, moris ho Maromak. Pertama Koríntius kapítulu 3, versíkulu 16. Ó sira ne'ebé ke iha Jesus, sira ne'ebé ke fó fatin ba Espíritu Santu. Pertama Koríntius kapítulu 6, versíkulu 19. Sira ne'ebé ke iha Espíritu Santu, Espíritu Santu orienta. Keta tama dalan ida-ne'e, dalan ida-ne'e la loos. Keta halo buat ne'ebá, buat ne'ebá la loos. Keta halo hanesan ne'e, ne'e la loos. Espíritu Santu sempre orienta, sempre orienta, sempre fó diresaun mai ita, sempre hatudu dalan ne'ebé loos mai ita. Só ke ita sala-na'in, ita ema ida ne'ebé teimozu, katak lakohi, lakohi bá, hakarak tuir isin nia hakarak. Gálatas kapítulu 5, versíkulu 19 to'o 20, Bíblia ko'alia kona-ba frutu espirituál, isin nia hakarak no Espíritu nia hakarak. Funu boot ida, Espíritu Santu orienta. Espíritu Santu hatudu diresaun. Diresaun ne'ebé ke di'ak, diresaun ne'ebé ke loos. Maibé ema nafatin, ema nafatin tama iha pekadu nia laran. Maibé Bíblia dehan, sira ne'ebé, ou ida ne'ebé iha Maromak nia orienta. Irmãos, Jesus nia prezensa lori protesaun, lori seguransa. Jesus nia prezensa kuida, tau matan. Jesus nia prezensa iha milagre, iha provizaun. Jesus nia prezensa iha diresaun, orienta. Jesus nia prezensa lori domin, esperansa no fé. Jesus nia prezensa lori domin. Jesus nia prezensa lori esperansa. Jesus Agora ita-boot ne'ebé ke hanoin barak, ah, pastór, ha'u hakarak bá igreja, tanba situasaun, hein lai. Balu marka prezensa iha igreja ne'e uitoan liu tanba ami tuir orientasaun, protokolu ne'ebé Ministériu Saúde fó sai. Ami halo ami-nia programasaun online. Lakleur ita sei mai. Lakleur ita sei mai. I maibé wainhira ita rona mensajen, Maromak nia prezensa lori ba ita forsas hodi labele para, forsas hodi kontinua ba oin, forsas hodi hetan susesu, forsas hodi kontinua, kontinua. Tanba Maromak nia liafuan. Wainhira ha'u prega, Espíritu Santu vizita ita, ko'alia ho ita. Wainhira ha'u prega, Espíritu Santu nia orienta, nia dirije, nia enkoraja. La'ós pastór, la'ós tanba pastór prega bonitu, la'ós ne'e, Espíritu Santu. Espíritu Santu nia servisu. Aleluia. I hodi ha'u remata, ha'u hakarak halo aplikasaun ida. Konvida Jesus. Konvida Jesus. Agora mosu buat barak, ita haree notísias. Israel agora simu ameasas. Ema soe bomba ba rai Israel. Ida-ne'e hatudu mundu tomak agora hateke ba Israel. Sinál, sinál hatudu katak Jesus besik fila fali. Konvida Jesus, simu nia nu'udar ita-nia Na'i. Keta halimar. La'ós tempu para halimar. La'ós tempu para ita hirus malu. La'ós tempu para ita odi malu. La'ós tempu para ita, la'ós tempu para hanesan ha'u la gosta nia. La'ós tempu ba buat sira-ne'e. Tempu para ita halo reflesaun. Tempu para ita haree ba ita-nia moris. Jesus bele mai derrepente de'it. Sinais oioin hatudu nia besik fila fali mai. Ninia prezensa hanesan ohin ha'u ko'alia, lori domin, lori fé, lori esperansa. Ninia prezensa hanesan ohin ha'u ko'alia, lori diresaun, orienta. Ninia prezensa hanesan ohin ha'u ko'alia, lori provizaun, lori milagre. Ninia prezensa hanesan ohin ha'u foin prega, nia kuidadu ita, nia tau matan ita. Ninia prezensa hanesan ohin ha'u fó sai, nia proteje ita, nia asegura ita. Seguransa. Maibé wainhira nia mai, nia la iha ona. Nia sei iha ne'ebá hamutuk ho nia igreja. I sé mak nia igreja? Ema ne'ebé ke simu ona nia nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór. Ha'u hakarak konvida ita-boot hodi halo orasaun hamutuk. Mai ita halo orasaun. Mai ita konvida Jesus. Mai ita dehan ba Jesus: Jesus, ha'u presiza Ita-Boot. Ha'u presiza Ita-Boot. Konfesa ita-nia sala ba Nia. Hanesan ohin ha'u dehan, la'ós tempu para ita hanesan hirus, hirus malu, odi malu. Tempu para ita hadi'a an. Tempu para Jesus nia prezensa sai permanente ho ita. Tempu para Jesus nia prezensa nafatin ho ita. Ohin ha'u dehan, João kapítulu 6, 16, versíkulu 3. Sira ne'ebé iha Maromak, Maromak orienta. Entaun, Maromak orienta ita agora, hodi ita bá to'o besik ida ne'ebé ladún iha ligasaun. Maromak orienta hodi ita hadi'a an. Maromak orienta hodi ita prepara an. Prepara an. Mai ita taka ita-nia matan. Mai ita halo orasaun. Señór Jesus, iha dadeer-saan ida-ne'e, Señór, iha momentu ida-ne'e, Ha'u hakarak agradese ba Ita-Boot. Tanba iha live stream, Señór, ema hetan bênçãos, ema hetan susesu, ema hetan grasa. Buat hotu tanba Ita-Boot, Señór Jesus. Ami agradese ba Ita-Boot. Obrigadu, Señór Jesus, ba Ita-Boot nia domin, Ita-Boot nia grasa. Ha'u halo orasaun hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Amen. Amen. Obrigadu barak. Maromak fó bensaun i shalom.